Yo, hayi uSibiya uyaniphazamisa, uSibiya andimva mna ene uzandenza into yoba ndixoke ndithethe into engathethwanga nguye. Hayi andimva uthi a violent murder aphinde athi crime must not suffer. Hey, enasuba ndibhitwe sisingesi ncam kodwa ikhona nje into yenziba ndingemva ncam. Ifana nalapho uSibiya uyabuzwa mosi ugeneral wemgxothile eKZN into yoba ngaphume phela eKZN kule previous post yam. So ke ngoku I think later on apho yam invite ke uzaba ne-excellent award yamaphoyisa into yoba eze azothini. So ngathi ke kumele ukuthi wenze u-RSVP ke ukuzeza something like that. From apho wenza follow up into yoba yendoda ithini into uyeza athi uSibiya hayi ngiyeza ngathi awubokhuluma phela uma uze KZN uzeli nje. Kodwa apho uSibiya nje bebuzwa ke ngoku into yoba so waze waya kule event wayibizelwa ama excellent awards lana okanye yazange uye eqaleni uthi ndaya jikijiki phethu ndiyeva into obingathi uthakazanga ngaye waya kwenye ana ndicela bantu bam andifuni ukunixelela amanga andifune nje into yoba nithi ndinixokisele uyaniphazamisa uSibiya ngicela niphe nje ithuba ndigraspe kahle uba uthini uSibiya into ethethwa nguSibiya kusamele ndimamele kayi-5 before ndiyiposta or else ndizaba lixoki. Did you attend this awards evening? I did attend. I did attend it. And what was that occasion like? I check it, the National Commissioner was also there. Chair, I just don't want to make a mistake. I do know that there's one I didn't attend, but this one I don't think I attended. I didn't attend this one. There's one that I attended where it was now with the police. I think it was a National Police Day, but the excellence one I didn't attend.